Ahanwa magtada Mirilgi Mingsel YouTube channel asigi maikairagi Mayam bikas NBS na ikong no na taram nokseri Mayangi mafamdo kudol tamsena bagidamakta nga siso ano ba full horror story makakpudo na laksari Wari asigi mamingdi HINGCHABIGI THAWAI Hingliba madilay kidraba kanaga marilay na zati pum na makwakal na mapungpa na sagassadong isabani So ikilan kiba yauraba sumayam na ngakpigani Haugsik amuktami na rasi HINGCHABIGI THAWAI Mangliam amadi mahaki loy nabi mani tombi natragana tombi sana haidu na sukhang nabi aduga makoy anigi masanupi makoy ahum suri tafamduda leptuna mangliam na yung sibu milay bro kana laygay mapanda mi kaubagi makol tabada mangi imungdagi thuglagtuna Mangina Kari haige bunga kana hangbano Kakhalau pida sida pammu Mangliam na Tada Aikoi si athapa kunga ngamadagi laksabani Tada hoigi tawa ingkang sugadaba layrabadi Nanahu mating hekta pangsagi Aikoi bu nungsibido na Matam kara sangjapam pibiyo Nanahu si hingnaba hotnabada Yam na waba haibado oiri Tada na lakliba ikoi bu amukta nungsibiyo na kumpay na haisari. Mangina, tahoy de adum na taugano. Nung aite, miyoy bagi minungsiyeng lagana. Inaw na matam karalaygi haibado. Nayamba na panabas sila galoyre. Ay natay mada wasi haikiga. Tari bramama, mapalda amukta toglao. Taro na, kari haige mo'y pabo. Lapiri sinakanano. Mangina, adugini ay na nangbu kauri basisu. Lagliba makoy say, at hapa kungangdagini hayre. Yom sida sangza pamatam karap bibiyo, ay koy gitabag taugada balay rabasu, mateng pangzagi hayre. Masida nang di kari kaliba. Manitombi na. Ise, ay koy bunong sibido na matam karas sangza pampibiyo. Taro na, hoy adugi bukari sukalo no? Noigi lay pamahaibado ada sanggoigi kaama layrise maside hek layro ngasi nong ninigi mamang sida tabag suba makoy kara layrambagi kadu toy na sengdoktraba suyani yunggi tabagti toydokpa tawningay layteda ngahagi farm amabudi lay madu oy na lakliba inaw nipa nang na hek senaraga layro nanggi tagi sel supirage farm do nang hayeng tadaga satlaga yenglura Mangina ay di kaubu kauinya noigi ming na kay kauba piklibi sa nupisi ming na kari kauba manglem na tada ay giloy na bisina tombi sana natragana mani tombi kawi ay gina manglem isa nupi sigina tadoy kawi mangina ay giyamuk hayrak agiko nayambag mingdi mangi kawi natay magina taro Aigi suisa nupa malayay, maming na laysimba kawi. Nanggi nasa nupiya siga sa hibo manaramgani. Silinaw sakang may kang nabasa yam nungayri. Aray lay tatanaraga na nungay na lay minabahay duni. Pare, noy su lamsang lakpag iwaram lani. Noy gilay riba ka sida sang laga na wata jaruro. Noy gisana tang nabadubudian natay maga ay na purak laga. Sum na matam karagi matungda. No mugin numini. Mi nungay ba uwa yadabi mani tombi na mayay kado da famdo na kadang saw na ungdo na famlaga layri ba do uba da manglem na kay daw rin opiya. Ngasayri unglaga lay ba do na haujik pao ba machiga liang da kay nunggi mitamgum na layri sibo mani tombi na moy tada ay koy na layri ba yung busa kaya da nungay ay panapali no yango. Makoygi lantum layriba mayamcha ay koygi oiba fangnaba honarasi haybabu nangdi kari kalige manglem na adubudi soidana ay koygi oiradoy layrabani matam karasi kankisay makoy na haraw naba akoybu fayahay naba nangsu itay masigi imungi tabag tawramda jansin dana mating pangshelo sinbalda koy itay gadabani ay suwado mangay Tada na haiba tabak kuding magsat-sat tawrin paik hai kinabahay na. Mani tombi na tabak siya
Tauni tauradi thujan bana phani khalli. Ai khoi di sida kuina laiba yado sunati. Matam kharai khoi na lairi ngai sida. Yum sisu ai khoi gi oihuna ba tahorasi. Manglem na. Hoi adu susumi. Nang na phani haibado tauro. Ai gi di nang na si phai haibado yare. Sumna ahing adu ma haukri. Mathangi namitni. Mani tombi na. Isi sak thong labro. Tharo na. Mani tombi a sang o. Sak budi loire. Angang sumlambani. Nang di sak loiram labro. Mani tombi na. Loiram mi ise. En sang di hangam thongi. Ahaw babudi na teda. Aduda ise pizaning duna thila ine. Tharo na. Kaigi hauroi doribano. Hangam thong babu oira dine. Ise gidi apambani. Chakum da thambiramo. Sumna sak tok laba matung. Mani tombi. Masano pido sumna mapukning da khalli. En sang duda. Higay wagi laisul suan krabanina. Matay manaw di soidana. Ngasi nung ninisida. Unaba yada kanaraani. Matam duda manglem. Mani tombi bu kau na sangagli. Manglem na. Angang di tumkrabro. Nang ngasay tabak tu di pangtokrabra. Mani tombi na. En sang da budi posyam tawkre. Ado moy tada. Nang natada mangigi. Yu khara laururaga. Ado da posyam tawna basyam sarasi. Adu oirabadi tada mangisa. Ay koy na hayri kayarani. Yung ingkol lantom ay koy gi oibasu yarani. Yuray suraga layrabadi. Imong hena kangkong sayrani. Magi nupi sibudi tada lusin kraba matungda. Itkut pena otkayraga ay koy gi kada. Moy na amuk minay gumna ay koy na mapu oy na panba haybaduni. Way si hayraga matay manawdo sitha na nokli. Asyum na aying nong yayi matamduda. Yena kada haudong sikhay na bagi makol tarakpada. Nungay na tumduna layrambat haro kang pre kang na mikap kang tok-toklai. Tabada yam na hainadaba angang kapagi makol manba mawong aduna. Ahingya asikpadu thugayri. Lining taw sandong mapaduda laypak taw bagi makol su haw na tarakli. Taro na karino tawrakli ba mataw sibo? Ay na asuk ko'y na yung sida layrak pa siya. Asyum na tao ba amok tateng narakri. Tari bro mo'y pabo. Magi no pinakaubudo tabada. Mamit ngang sangang na pangturakli. Taro na. Maning dalay pak tao bagi makol siya. Nang buta bro. Haudong sumakhiyam na langi. Manggi na. Ay di karisu tade. Nanggi ang awopay ginugsito. Amok kang laklabra. Ay ngonda haudorak pagi mahuta. Tuga yung muchoyadro. Ay tumme. Nanggi soyroldo. Mapalda lululong. Taro na. Ontok pa ni masigino pasi. Wangang na basong yayadi. Hantak marakti. Ay ngonda sa uway matawado magwali. Taro tumtabayada layringay. Yenakado da. Nupiya man ay hik na kapto na laybagi makol na solpik na tarakli. Mamaydo. Faglang adomda. Untok to na yenglak ka matamdadi mayay ka aduda kanagong mamatubat siyam na sakibado ubada masado sway lawi sakong maduda miya masanglaga isinggi patra dudagi ising kanbogum tawrak liba magholdo tabada hena akiba haibado oirak padagi payjok to kokto fawbat singkat to na machado matada konsendo na tumtana ba na zay asyum na aying dumahawkri Nong manong magitarogi imong di, manitong bigi mahay na kangkong saiba, imong mahilang ba haibado oirakli. Manglem na, manitong biya, haugsik tadagi imong so, masita na kaiba haibado oirak. Nung tigi karisulay tabawada, kanasay na batoy na tuglak pasidi, iyang ba untok na nungay kre. Taro na, matang sida mo'y tada na, kudong saba malahaw ba di yare? Hausikti ay ko'y na hayri kaisu, tada manggidi loy na yarani. Dum na wari sana ringay, manggina, manglem, nang amuktang tuglao. Manitong bina, laylay te hayapote, tan sana hikla ida. Wahaw uro, misumlay sondo, ay sinda solak lagi. Siyom na imong dagi manglem tuglapli, manglem na. Tada, karigili pagalay biribano, pidasida pambiyo. Manitombi tongsil marumaduda lumduna lona mangi yeng na machildusu illiba inafiduno kumjalli
aduga machilduda tapna laisholda soenba haurakli mangi yengna mangina nangi thagi sel pithok lagedana laklibani manglemna as adugi oire tada lakpiri sidia adugi oirabadi yareda tada yambada mating pangbabu karigi selno nanaw lawsaroy ko mangina nangna shokwana yambagi farm section na senabiraga karigi sel lawroy doribano lawsaluse manglemna yarani tada nanawna thamoy sengna hantak thasigidi sel lawsararoy adu tada laklingay sidana nanaw wafam matang hawdoksagi mangina inahuna kari wabu hainingliba nayambade hekta hayo manglemna tada aikhoisu tadagi sida punsi supa laibadi yaba nattedo tada siyum mama palibanina aikhoina sum laisinba haibasisu ayitpa amadi oirabanido aduna aikhoisu satlagedana khalli matam khara tadana hek pukminaba nanawgum nungsibiduna sangjapam pibiribase nanawna tadagi laman yamna tonsilli hayeng matam amada tadagi mateng pangba ngamlabadi soidana pangjageko mangina kariwano da inaw nayambadi nongmata nangbu mafamse thadoktuna satlo tange khankiba laite aigidi isilinaw ani subasu natti nangbu inaw magni khalli nang mafamsidagi satkibasu yaroi yambagi ingkol saruk tangkhayama hausimak pigani farm sisu nangonda pithoklabani nangna thajadraga lao hausimak nayamana khuyek piduna inawda sinarake somna mani tombigi mahaina mapung phana tengban khrabada mangi tungi khalluba tawda imung sangduna farm gi se sang singdo manglem gi makutta khuchinai manglemna tada yambagi damak nanawna farm se senaba natana farm si aigi oina lawsinbadi ngamjaroi mangina nayamana nungsidana pirabanina se lawsilose hayengmak noigi lainaba yumsu aigi makharom thangba ingkhosida sanaba sem saragadabani kaigi kayam waruno chalu chalu se sangdo sekchinna thamura manglem hek satkibaga ngasaidigi tuminna thungzil mapalda leptuna lairibi tharona kaino moi tadana tawbiribasibo kanano karino su khangdaba misida tungi khalluba tawda farm se hekta pitokhrisibu moi tadaba ngabrabro aikhoisu isa nupa horaklibani isa sige kemta khandakai aduisu mathakta farm sidagi lakpa selduna imungsi puribani hoi aikhoisu miyoibagi minungsi yenglaga makhoigi da maksana thaknaba laifam piri moina laige haiba matamadu fauba laibada satkhro tandau sulaite mangina magi nupida mamittu khana yenglaga aigi iral pibada nangna khut thingjanbai mathau tadi aina phai khallaga tauba thabakta wa makha tarkan sidai wa sum samtharadine ibanigi marakta kaina ba haibado lakani nang masi khang chatlo nang yom sida laingdra hairagana yom se thadok laga chatkiba yagani tharona moi tadadi madugi wahaido haigedana tanja chaba ngairi boire phare kaino nangna adu yaurabadi nangna kusira si tauraga aina minaigum pangal tektha khai isa si kolaga laini di khalluno satkini hausimak amuk hanna yumsida punsigi khungul tarakloi mangina satko kaino nupina thantro nasaktu ubamaktada tinbi kangi nungsibadi lairadana aduga nasasi pujago thamlamganu tharona aidi karigi isa pura satoiba puksel saudai yokpa nasa singamnabo yu kaino kai to en haise sarinno sumna tharo illiba ina fido kalam laga sauna thongal tamna hathu saki somdana manglem mani tombi sapu kairaga kwakna harawi haibadoni tawriba mongdo na saidagi mangolda khanna sainaribadu taribani kamjinbagi mahutta phaglang ahobaduda lumduna matai manaudo kumhai yengduna harau nungaina lairi mangisu imungda machana kaplibado hanna yengda kai yu thakpa chati manglemna mama masidi nga thongba sasi aina haidro aikhoisu nongma natraga nongmadi purnima oirakani haidana aikhoi kanano moina khangpoti lamandi khumba ngamlakledana mani tombina ngasigi mitkupse oiraknaba hotnabada ibanina ahing kaya tomda kok thadakhibado
mahai yanba horakledana sidaidi kumhai makha taba nungairani tharobusu aina lemna tharoi makhoi imung aina uphul taba makhei nai khaigani ngai khomoi tada angang si mabuk lambagi sitha sitha kapisa dan sari ngai sida hatuk haururasiro mangina hoi aduna pharani angang si nupaga oire angang sini hingduna lairabadi koida hayengwai ayatpa amuk oiraktoi saruk hatokibana matik sari masi ora adi nangi thokpa tawra sumna mani tombi mirak narak yenglaga tharogi kada sanglaktuna kaptuna lairiba angangdugi machildo makhutna kanna menchalli angangdo adumna tawbadagi mamai mamito ngangsang silakli machil menchanbaduna maram oiraga sordo phungalaktuna ik tawramlaga mamito tapna uisankri mani tombina warauno ko ibongo macha nangi naralbudi laiba nate aduda nangse hatayada tawbani nangi ninebu warauno ko nongaina lairam lenda lairuroko wai si hairaga mani tombi mathwai tana nokli adumna angangdo nungsi haitana hatoklamlaga kadudagi thokri manglemna kamai tawre sihauraba natro mani tombina sihaure aina tawba thabak pusoi haibro manglemna nungaire sida hena nungaiba kaide lorone kanadi nupi marui mapangka do siamamu ai kai thildagi nga chauba ma lairukhige sumya changlakwa matam oi khibaga khangaudi yu ngauri mangi mayumda halakli imung sanglaga thawai ama sukhatlaga magi ka tamna lakli phamungdu de hipaki hek tawbaga machani pa lairambadu ubada mangina nangsuna magi matung inharaga satkro yadro kaigi laihuri salu aigi ni haibada kanasu laitre augsikti nangsu aina nungsidre isa oirasu waise hairaga angangdu pangkhatki hek tawbaga masado padrak taraga lairambudu ubada mangi pakatpaga loinana sathoiba sakaidore manado thangjinduna mihul yengi adu mihul songlamdri mangi angangdu konduna kapli mangolda angangdu pamduna puthораklaga manglembu hauna kaurakli manglemna tada kaidoba yaubirabaga mangina aigi sani pase thawai yauda lairam leinau manglemna kaino haisibu tada hai khoidinga sai itai mana saurga sathibaduda pukribra haidana lairabani mani tombina tada isedo satkini haibadi thajarudi ai khoisu khamba sangakadabada ikaidana sangbangam khidi maramdi tadana ai khoida pham pithokpugi wahauda khanaba oibana angangsi isega lairamgani haibagi wakhalda adum lairure as onthokna suningam khidreda asuk nauribe isase aroiba oikraba waisi hailaga matai manaudu yamna nungai tabagi mawongda kapsinari mapukningdadi mangigi mataudu ubada apenba poksei yumthangnariba singdusu kapna launabagi makhol tabada sangarai yumthangnabi tombisu matau karamna thokhiba thaudok no haibado mangigi machildagi tarabada tombina onthokpani mangi phana khatnarabasu saunarabasu nangi nupini themjenma mayai aduga lairiba mitopsida nangna inkhol machet ama pibadi kaidi mihoiba masel mateng pangnagadabani khulsigi mihoisu nataba kadaidai la inasu khangdaba laiminaba fauba sahi phadriba misida nangne hekta nanagum nungsiribani haidana fram pithokpa haidudi nangsu khanthaba khara walibongo aikhoigi budi ithau nateko tharona saurido ai oirasu sauba haisidi masana tabani adubu phare haukradi haukre aikhoi swaidadi amaibe laiba sunati khondolgi tada maipak snado lakliba nipa naha nakhoi khara chatlaga kaururo angang sigi mathau mangam pangthoknaba koina thamba su phate ashumna nupa naha makhoi khara amaiba kauba chatki mani tombigi wahaiduda mapukningda khalli nangsu nungainidana ai apa sabagiya aina kaidauge yengu mani tombida singnarakpa miyoi amatta hingna thamde haibasa nang khangdra male somna ngai haki matungda maipak sanagi mayum yauraduna lakliba makhoi khara aduna mangol leptuna maipak sanabu kawi
may paksana su taraduna makuta thawai ama pairaga mamang thongdo hangtorakli. Abuna khura aikhoi laksari se sahi phadriba angang ama laikhidri adugi thau pangthokpiu haijegi laklibani. May paksanana aidi lai thau tawkhidaba kuire isa su ngamnana lairakpa makuire aiga mangigi mapa mapu hangtaktagi nungainadaba yamna laikhi. Lakliba na koina khura may paksanadi yumduda laihaude langphaida laikhiba sahi pharakle haina khara khomjellu. Abuna khura adudi kamdawni tawrisida angangdugi mathau mangamdudi khura nattana kanana pangthokpigani. May paksana wa marak thatlaga adudi noisu hankro khura su sanglage ko khura na khummu haibududi kauganu ko. Makoisu upai leite yumdudagi thoglakli. May paksana mayai kaduda famduna machilda soli ngasigi thawdokse thokani haiba mangjawnana laining thawi pagi mapaudagi khangba ngamkhrabani. Aina sangba yaroidaba mafam oibana sattabani. Angang asidi lemna mangphadi ai laimit thanduna angang sigi pumpham khangdoklaga angang sibu loksindaba yadi. Somdana satkhiba makhoi khara amaiba yaurakta mamai non thaduna sanglakpadu ubada tombina kaidaure amaiba kaurusu satkhraga amaiba puraktana lakladiya. Abuna khuradu langphaida satkhiba kuiri hairei makhoigi yumthangnabana. Mani tombina mapukning momon nokna may paksana nangsu aigi magun phachana khangba oibana langphaida na thwai hingnaba sienkhraboira. Mangina yari ai kanagi su mateng pamdri aigi sani aina apama maongda mathau mangam pagthokani yamsu aigi damak wabiyu haidi yari lengbiro yumda hanbikro. Manglemna tada mangina yare manglem wa makha tarkanu nangsu sangkhro yari ngasidi ai kanam tagi wa taningdi aina thokpa tawgani masida kanana su adu ada hairuklanu ngayumna yumda chalo. Asumna mangigi wahaiduda lakliba miyam adusu mayumda mathang sanaki. Mangi makutta yotpak ama pairaga makhoi khulgi lamhangdu tamna lakli hairaga lampaki tonglap tawba mafam amada angangdu masi amada thamlaga laipakto tawba horakli. Mitkup kharagi matungda ko masama tawba loiraduna angangdu kohumduda hapchinduna laipakto makhutna kotchanduna kapli. Ningamdabaga loinana sumna ngaihak kaplamlaga mayum tamna amuk lai. Mangina lakpada tonglomda miyoi khara inarpugumnasu tawri. Mangi onthokluba tawda khonglai thuna mayum tamna lakli. Makhuna pairikliba yotpaktu makhoigi ingkhol lairibaduda lakkana langsinki. Imungda hathu sanglaga mamang thongdo kanna thingjenki. Somdana manglemna mani tombi nasilti haini ai ngasi nangi nga thongba khuhau sidia mamangda sumna hauba amukta thengnadri. Ensangdo lehauradina kharaga haptharko onthokna su haukre. Mani tombina thawai nungaina sabagini top topa mahoma yaurido. Sumna matai manaw harau sakto sari. Asomdana may paksana ngasaidigi laimit thanduna yenglambado mamito tapna pangthorakli. Famlambadagi fuk haugalakli hairaga sumang tamna thoglakli. Sumang matolda leptuna masilda laisol soli. Adumna masilda laisol sonbaga mitna kuppada sauraba usek umaibi mapayraklaga may paksanagi mitmangda leplari. May paksanana sayon taret langon bangamba singulay masak oiraba aigi pukningi apambabu nang napangthok pirodo. Waisek haibaga sauraba umaibido konjel hauna muktang khonglamlaga paikri. Asai mangina magi machani pa pumlamliba mafamadu yaunaba pairakli. Mitna kuppada taibang miyoibagi sakongdo onthokri. Konjelamliba angangdo lainungdagi lauktorakle hairaga umaibigi sagongda amuk hanjanduna may paksanagi manak tamna amuk pairakli. Makhongna saptuna purakliba angangdo may paksanagi makutta sinaramlaga umaibido mafamdudagi mangkri.
ꯃꯩꯄꯥꯛꯁꯅꯥ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯧꯅꯥ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯑꯀꯪꯕꯗꯨ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯊꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯜ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯀꯥꯏꯈꯩ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ "ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯅ" ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯁꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯔꯨꯆꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯝꯂꯣ." ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯥ ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛꯇꯣ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯇꯨꯝꯂꯨꯕꯒꯤ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯆꯤꯡꯒꯨꯝ ꯆꯦꯡꯒꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯏꯪꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛ ꯂꯪꯈꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ "ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯅ ꯑꯣꯏꯔ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯤꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒ ꯆꯪꯉꯞ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ? ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯑꯁ ꯇꯣꯛꯑꯒꯦꯗ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯏꯊꯟꯇꯒ ꯂꯩꯔꯦ, ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯍꯩꯗꯤ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ." ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯨꯝꯊꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨ ꯈꯪꯁꯨꯡ ꯁꯨꯡꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯕꯩ ꯃꯌꯥꯏ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯔꯣꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯉꯥꯗꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ." ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ "ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯂꯣꯟꯕꯤꯗ ꯄꯤꯈꯤꯅꯕꯅꯤ, ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ, ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯁꯨꯗꯨ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯑꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯛꯇꯥꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ?" ꯊꯥꯔꯣꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯇꯦ, ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯅꯨ, ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ." ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯥꯔꯣ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ "ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯗ, ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ. ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅꯕꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯃꯤꯗ." ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯩꯄꯥꯛꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯄꯥꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯔꯨꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯂꯨꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯈꯪꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯄꯥꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯄꯥꯒꯗꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯃꯩꯄꯥꯛꯁꯅꯥꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ? ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯃꯩꯄꯥꯛꯁꯅꯥꯒ ꯌꯥꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯪꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯃꯪꯒꯤꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯒꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯪꯒꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ "ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯅꯦ." ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ
ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯇꯥꯗꯨꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯐꯥꯔꯝꯗꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯒ ꯐꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤ ꯆꯦꯟ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯕꯗꯤ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯀꯥꯏꯗꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯅꯕꯅꯤ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥꯒ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯅꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯪꯂꯦꯝꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯐꯥꯔꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯗꯕꯣ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯊꯤꯔꯨꯕꯅ ꯐꯗꯣꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯈꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯇꯥꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯝꯗꯣꯔꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯦ ꯃꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯪꯂꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯗ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯥꯔꯣꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯂꯩꯇ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯂꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯁꯜꯂꯤꯁꯦ ꯇꯥꯗ ꯂꯥꯛꯂꯗꯤ ꯀꯩꯃꯨꯛ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ ꯇꯥꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯒꯅꯤꯗ ꯃꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯏꯔꯛꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯣ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯄꯪꯊꯦꯡ ꯊꯦꯡꯅꯗꯤ ꯂꯩꯒꯅꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯊꯃꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯤꯗꯤꯕꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯟ ꯃꯌꯥꯗ ꯌꯦꯇꯨꯝꯗꯨ ꯄꯨꯠꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯙꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯞꯇꯨꯗ ꯈꯪꯊꯤꯟ ꯊꯤꯟꯖꯜꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯄꯨꯛꯇꯨꯗ ꯈꯪꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯃꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯥꯏꯙꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏꯒꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯏ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨ ꯈꯪꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯙꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅꯗꯤ ꯂꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ ꯀꯞꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯅꯕꯅꯤ ꯁꯤꯈꯤꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩ ꯁꯥꯔꯦ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯔꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯗꯥꯏ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯊꯧ ꯁꯥꯔꯗꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯖ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯁꯪꯉꯤ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯒꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯡꯐꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯧꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯂꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯀꯧꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯏ ꯍꯥꯏꯒꯠꯄꯒꯨꯝ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯏ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯪꯗꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯉꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯔꯤꯕ
ikan na layramba mataw karam na siramliba haiba mapukning singduda khalli sumna miyam sangduna samam nabagaloy na tombigi asiba haksangdu poloy mamapung pana loisinki matam di haujin kibana numidangi matam oirakpaga asi phamduda leknabani haidana tombigi machani pagi mamanaba makhoi nipalmuk lekpalaknari khomaina itaw manggol sida lekpado nungaiti imungdo oina punna lairurasi thawbana itaw adugidi kaisu kaidida manggol sida dum leklagi nang support haruro lamsang lakpagi waramni nasadu yam chokthana uri khomaina itaw adudi ay support haruragi larten ahum sine yaradro thawbana yarani itaw sumna makhoi nipal suwari watay ngihak sanaramlaga tumthanaba hipnaki Atiyado sunong pubalaisil na tabal parambado pumamamsin kiba kangaudi. Kulugi hui kaya na layrak hulaktuda tengtana way nakapli. Tombigi sumang matolgi yung sakpan biduda makuna su haw na kongli. Silakli ba nung sito su sabong laong na silakli. Ahingi matam nagating silakli makay mahusagi pibam su ahong ba kaya laklami. Tombigi yumduda kangaudana yam laban nung kaya arep akham laytana thom silakli adum na tawrak pada manggol da tumno na layramba amadi imung da tumno na layriba makhoi punna khang pre khang mikap khang thok lai makhoi na layriba yumdo thakha singi manggol da layramba makhoi singdo kiraduna imung da punna sangakli mamang thongdo siena lon selli Tombi sanana sanaba lai fatraba thawaido surita famduda leptuna layriba larten thawmaido mamit nadang munna yengbada ahangba malang panda mathanta paikhalakli hairaga mamang thongduda sapu kana thomsilakli kairaba lartendudagi sian tharakpa thawna mamang thongdo maisak phana saklakli imungda lairaba makhoi singdo mai saklakle khanglakpada sakhumdagi ising laururaga thongsilduda haiselli maido muthatpadi lairadana hena maisak phana sakhalakli makhoi singdo maning thonglomda senthoraknaba hotnabada maning thongdu sumapa lomdagi kanna lonsen khibagom hangdokpa yada lairi makhoi miyam sangduna thongdo phakainaba hotnarabasu siena lonsin khibagom hangdokpa ngamdi phakaibasu ngamdri yumthangnaba tanaba khonjil hauna lauri adubu fatraba thawaidugi matikna kankhibana makhoina fana kanna laurabasu yumthangnariba miyoi singi nakongdadi amatta yaukhidi yumdugi akoibada thawaiduna koipai paiduna ayakpa khonjelda khakna nokli makhoi maselsu upai leita tarakliba khonjelduda ngakna lairi Thawaiduna saklakliba maiduda safu kana sorlo maya launa kathokduna kamlakpada yumdo maisak hena phana sakhalakli yumdo kanba ngamda mari thongna saklaklabada imungda lairiba makhoi singdo maisaduna khangba ngamda law khongduna kapli ngahaki matungda makhoi singdo hingna thawai thaba haibado oikhirami sakliba maiduna atopa yum singdusu sokamakti tawramdi ahing aduda makhoi singdo laibak thina utki mapai onduna roibadumak oiki tomisana mayai kaduda khakna nokli aina tauba ngamdaba karibu lairi nongmagi aigi phattabagi matik mayai su hengalaklani ngasidagi tomisana na mayai kaduda ta ngasaidi tomisana na mayai kaduda tauriba singdo tumsannaraga phajum marumdagi manglem lo na yengli akiba masakni masamduna tang silingum leng satli mamituna angauba ngakta pangi nokli badusu sinbalduna narum yauna segai kai nokli manglem magi nupigi asengba saktam ngasi uriba sina ahanba oirabasu masado kina tasinduna phaijo manungaduda lairi magi nupina khangkini haidana amuk mamitu isanduna tumba sana lairi asumna ahingdo hawkri nongna mapung pha na ngalaklabada haksang sajel tauba thoglakliba hunja miyoi singna tombigi yum mai sakhibagi maikhuna layramlibadu ubada hangba sangakli yum thangnariba singdusu
angakpaga loinana makhoi masel wari sanaduna lairi khunjasingdo mathang pau fangbadagi tombi hoida thomchilakli ngarang lekpa chatkiba makhoi singdugi imung manungi mioi laktuna tengtha naoina kapli asakpa yumdugi manungda makhoi singi masadu kathyektuna taraga lairibadu ubada ena thamoi shokpa haibadu oiki khunjasingi masada misi sigi matangda khunja miyamgi masata wahangtana thankri mai sakpada yum thangnaba yaurakta matau karamna yum masi khaktang saklibanu yum mai sakli haidana makhoina law khongbogi khonjelsu amata taruba tauda matau karamna thokiba thaudok nuaidana wakhal khalakli haifam tafum amata khangda miyamdo samam nabaga loinana masi khudingi ongduna lairi nimaina miyam asiba haksangse poloina bahana tausi makha tabadi kaidosige haibado poloiba loiraga khanarasi somna miyam sangdana poloiba loirakpada nungthelgi matam oikhiba khangodi nimaigi yumda khunja miyam singi mifam ama pangthoktuna nimaigi sumangduda pulli somdana mani tombina poloiba yaurubabu kai hainarake manglemna tada mangi suhangai aduda nangna haibadumak aina pakum pirami poloiba loiraba matung tada nimai hoida khulsigi ngarang misidugi matangda mifam ama famni haibadagi miyamsu tada nimai hoida loina chatnakri mani tombina kai kandaba matam mangnaba thabak khunja miyam singsisu aigi mayokta lepaklaba khulsigi miyoi loina aina tomna hatkani adu phare ai mifamdo yaurukhige manglemna satkhranuda nupi kai kananaba sigera sangira moi thokpa tawsarasunu langla langjin khangdoi misi sunate adu nungai tabagi wa tanriba haiduni mani tombina nangna haidu susumi adu nangbu framda ngasi li uni hayeng nganna nga pharaga lalun bilakpada pinaba haikibadai manglemna hoi ai satladabani numit tadringai sida mani tombina phare adudi ai sak thongnaba tawrukhige somdana miyam aduna simakni haina nakhai sengba ngamdri ito sana tada miyamsu aidongna samamnagani khalli makhoi tarana yumdo phakairaga mapa langda senthorakpadi ngampham thoi khalli tummingaida maidu saklakpu oirabasu miyoi makhoi ani uhum mai sakpaduna laibak thidana yaukrasi khallasi loinabakki sifam thokteda nimaina aduni aina khallibasishu makhoi taramak sikhiba haibase angakpadi phawi pemana yamna ngaklebadi tombigi yum mai sakpada yum thangnariba aikhoida khajek phau soklakpa tauda makhoigi yum phamdu khak saklibasini ito sana yum mai sakpa haiba maktabu yum thangnariba su yaungna tumna waina mathang saknaribani hoi laibak pubadi phabani atei su mai hau langpok yauraktribasi nimaina aduda aikhoina ngaklise tombigi yum mai khusaksini punsida sigumba thaudokti thengnarakri tasengna angakpa phawi pemana ise tombigi misidusu matau karamna sirino khallubada samamnai masasu na yektana laibasu nate nimaina khallurasu samamnaba wakhalna lamba fangdaba taudoksigi marumda karigumba kharadi lairaba jatla haidanasu khalli tairel khulsida asigumba thaudokti mamangi matamda amukta thengnadri hantakna ahanbani adu phare kumjamiyam aina haijaningbadi karigumba masak udaba kharadi aikhoigi irakta lairabra aidana lawi aigi oina hairagadi sexina yumda laibiyu isana sexina laibana pharani khalli waisi hairaga miyam mifamse swaida loiselasi sumni yasanglakpa matam oirakpada midangi sangan saba loiraga manglem from tamna lakli sangduda tumpham semlaga longni hiptuna ngarang magi nupigi akiba fanglaba sakphamdo mamitta sangsangna urakli mapukningda sukhalli manglemna aina tasau mangigi mafamda mani tombigi khujel thaurangdagi awaba tanaba silisi sumibra tasau mangidi mara leiti aigi imana aigi paba laikhidraba matungda
Kaitialen sang na piyon duna imong punabo hotnaki. Ineke thabiga khangnarakpadagi aigi ima nongmagi magi lamchat sajatta ahongba kaya laki. Tasaw manglemgi apukpa matam mamada siyal yamna paiba miyoy ama oiba na. Ineke thabi na posyam tawduna aigi ima tasaw mangigi apukpada atombi oina laiki. Migi imong macheta na thugaibada nattana maral mathum sukya thabiga manaraga loisanki. Sel pairaktre khanglaba matamda aigi ima amuk halaktuna ineke thabi hoigi yamda punna laiminaki. Ke thabi na imabu magi sel tanaba mi oina sisinaki. Nomugi numitni phajatona ise ke thabiya ise na aise kaini haidana khange. Isi na sel paiban nupa kay posyam taw-tawdo na paraga ay mo na nanggi sel tanaba tamba mihigum na nang nakudom binatin ba may kay dapoy tatari ba sibo karigino. Ketabi na ay na posyam tawraga pari ba nupa sing sidagi laurak pa sel singdugi saruk ahum tokpagi amakakni ay na nangondagi lauri ba nang su nasani pa si tagpang ngamna ba wana nung samarakta. Insang na piyon doon na siyal tando'y saruk nang giyay panabay isi na silubani. Matamamada ay na hayba wada yaning dedi haydraga hawsikta aybo nang na la na uraga nang bukay sulay ta na kalli haybadi nang sulan gani pajaton. Shumna ay gi ima matam kara layramlaga noong may inikita bigi ingkol matonda tawri yan doon na siramki. Madoy matungda ineke thabigi masanupi tombi sanana ay galuhongki. Nike thabi na lai fataba sanaduna kulugi miyoy masing tingam na halaklabada. Kudya miyam na sawraktuna inebu hat na ba yumduda miyam tomsilaki. Matamdo ke thabi na nasidi ay ginumisure noy na ay bukan basungam laroy. Ay gitaway ga noy anigi punsi amadi isuno pisigi kalaga kunja miyam da hayja duna noy bukalam lagi. Mangleam nanggi ima yung palambat ay rel kulda chalo mafamdi mani tombi na kanglani maduda noy na sangza pamlauraga yung ingko lantum layri ba singdo noy gi oy na ba hotnaraw ko. Sao ba na ine ke tabi 바제나 하이링 시다 돌럭들어바디 낭기 아바바까리 수어이로이 Sang ako'y saw na raba miyam na lao kong doon nagkaurak pa do taraduna imungdagi mako'y punat hoglak pada manglimon nupa na mako'y karasang na puta ba horak lami ibo bisak na ngay ko na hasa maralay taba midi kutagano kul sige mang na ba sili ba kita bisi o ina kul gilampak tam na purao hing na may tado na hat kada ba ni kita bina miyam gi apahamba do isagi iralgi matong inna yajare adubu ay isa iya isu makoy ahunggi tawai dadi kanbiyo masi matang yabiyo mayam sao ba na karigi kanbiba nang namigi macahat padi mama mapadugi kankibra nang giwai ko'y taninggay ibo bisak na sao ba ngay ko taptago mana patre hayda na iko'y siyo magi matawag tambado di langani fatabagi maralgi matong inna sibagi sayrak piragani ibo nga manglem nang sukaptang ngairi nang ginupigi machinjak oy kigadaba mama masasi taibang miyoy balakta tonga na minaki hangoy na sanariba hingsabi haibado makoy sini pare noy sukul sida abuk halak payaroy haug siya magchat krachalo noy ginamanga ket habibo hat pa din waitay matamduda kulugi haloy raba kuraibo bisak na haikibuwado nasidi sumli karangay na ukiba tombi sanagi sakpamdo mani ay giloy na bihing sabi gifataba matik may ay siyan na nupini tasyan na hogsik di ay magalay minaba fawa kisalaklay maralay traba mibu hali sige hayro rabadi ay suyaning di adubo ay natingbagi panggal di layti sumnahaw kiba matamdugi wari singdo nahaw na nang singlagli Manglem wakal na tumtawayada ay hindo nongan bangay na lienki. Matam di hausin kiba kangaudi. Numitari ni sup na layrik to pabaloyrak pada. Arang ba mangala mapayrak laga. Kau na faktayata do na layriba. Angang dugi laybagta. Mangala to sangkri. Adong next sang kibaga.
angang do konjel hauna kablakli may paksana lairik to mafam sana tamlamle hairaga kapliba angang do pamkhattuna may thongga momon nokna may paksana ana pari bungo nawa saudriba namgi koloi minglendi nong saba haidana koloi ge ko matam kuina dagi nangbu aina taibang pal sida amuk khongdarak na bangaina lining thawi pabu thauni pare setna lairakhiba ngasidi ningzarubagi mahayale sumna nongmagi matam haujin khibana ashomdana tombi snagi machanupi pukak saurakpa matam oiraklabada angangdu mi khwaiga manadaba mawong amada lairamni manglemna mama nasanupi se angang ataiga pullaga sanaw haibasu yadi kangka makada khara sangki kasil khuyada khara sana kari angang no wakhalga tadreda mani tombina angang nabu kari khangdoribano maduda wa oina lauriba makhoi pabana hena ngakre manglemna nangna laidi amoba saribaduna kari thawgino mani tombina thawgi natte nasanupina pami sabiyo haidana sarini manglem wa makha taramda inkolomda yopak pairaga sakki inkolge laibak to ngehak tawraga urumduda famtharai mapukningda sukhalli mama si phauki na lairingai sida masanupi si sulai yawrak tawri maming makna lairenga kokshala kusigi miyamji soidana awafumda tarani shumna matamdi hawkhibana midangi sak sanaba matamdu yawrakpada mani tombina isa tombiya sak sarasi lao kahigino isa na suktok laga lairisibo lairen ima ay sak saningde mani tombina isa na saninglina kaino imada hayu lairen yen ahing batsagi ima manglem kariya nga nuni masibo masin sida sungam sadabo wa ngaktangangi mani tombina asyarese tokpiro angang na khangdadana pangai haizarini sumna wari sanaringai saksangi lairang mayaduda usi ama senthoraqlibadu ubada lairen phamlambadagi hawgalaklaga uchi senkhribaduda chongsinkri makhut masadun usidu taphakri ayingbu usidu mayada gil launa namsilaga usidugi makokto prok prok haung sairi masildusu usi sabagi kyangna pungtai tairi manglem machanupi na tawribadu ubada saksaba hawrurabadu mapuk mathang makha olaktuna orok rok haidana maninglomda senthokri mani tombina saro isanabu saningladi hayeng isagi yenba phajaba ma imana kaithialdai lairuge lairen imana pizagi hairadi angang masagi haksangdo oina sage mani tombina pisara loire kaino horel ahing torel mapalda chatlu angang asiba phumpam ama laibani adudagi isana saningba ama khallaga sarro lairen adu oiradi hausik setlagi ima mani tombina hausik satpa yakhiroi horel ahing nongyaida satlo mi tumna hipna khraba matamda asumna ahingi misik mirauku tadraba matamduda lairel phamungdagi tapna hawgalakli machanupi hawgatkibagi makhol tarakpada manglem mamit khangsing singai yongum song songduna phamungdagi kumthakibada ubada manglem mami sangdoktuna masanupina tawribadu munna yengduna lei mamang thongdu mathanda hangdok saraktuna lairena satkibadu ubada manglem phamungdagi kumtharaklaga masanupina satkibadu laptang inaduna yengli lairela sumasum lakpana turel mapalgi angang pumphamdu yawraktuna laipaktu makutna kothoktuna kona kotna mitkup kharagi matung sapu manungda yawriba angang asibadu lauthorei manato na manam susut namlaga angang asibadugi makuk thangba saruktagi mayaduna siklaga hauna sari masanupina tawribado upanbi amagi marumda manglem lo nangihang yenglamlaga mayum halakli mana halakpadadi mani tombi tumduna lehawdu lairamdrabaduda inkolgi akoibada yenglubada uri thabalgi mangalduda hainau panbi masa haitaribaduda mani tombigi akiba fanglaba sakphamduna makhong yanthaduna hai humna sanaribadu hainaudugi makhongdana musin muba
nupigi saban manba kayana jagoi sana lairibadu ubada manglem lawaigi samdu chap chap yumkri mihulgi khongchen su kangkhalakli masi lengba ngamda masadu kibai mayaina khongthang thokta lairi manglem mapukningda khalli ai sumaina sum laibadi yaroi lai phattaba khundinnaba haibado masi soidan oiramgani karigumba aina yengduna laiba haibase khangkhrabadi ai siba soidre sumna sora sangno hondoktuna akiba kayado fatharaga imungda hathu atu sanglaklaga famungdo kakhatlaga faijuktu kokton fau singkhattuna masa nikna lairingai supliba faijuktu khangsing singthorai manglem pakhatna mamit adu yenglakpada macha nupi lairianna masam ipha phakai mamin musin muna panglaga ikheng tairaba maya aduna higatlaga manglem tamno songsilaklaga manglem usetuna sarage matagum tauri manglem su macha nupi bo muktuna inthoknabo hotnaringai matamduda tombi sana imung lomda pai silaklaga makuto sangna tingthoraklaga lairengi lu samdo ta pairaga mapa langda puthokri aino panbido tamna puraklaga mani tombi gi lawaida sam asangdo foidatle hairaga aino makhongduda samduna thauri oina lairenbu punsanduna thammi lairel sauna mamada mamit adu khana yengli mani tombina nangdi aduna matiksai namana pa masak khangnakradi nangsu aigi khutta nathwai mangba taba waisi hairam laga mani tombi imung tamna sanglakli mani tombina makhoi paba nasana hausik tawkhri singdugi aina warak lamlabani kaisu tawroi akibadu amukta phathabiyose manglem angaubugi maongum masadu nikna mamit mana kainom tauna tasinduna famlaga lairi mani tombina thiam nauduna manglembu hiphanduna faijuktu singkhattuna tumhalli mani tombina aina taibang mioibagi thawai laujarabasu nongmata mioiba amata hinna sarakti isa nungsirini haidana ahingba jiba panba sage haibada ayaba piruba aina lanbani adumna masilda sonduna lairingai mamang thongdu safu kana kaukhairak lain mamagi mitmangda leplari masilda sauna ngarang nganglaga famungduda songkhatlaga tungkri tumisana angakpadi fawi matik lairaba magi sammaduna thauri oina pulambadu matau karamna nanthokna laklibnodana khalli mathangi namitni asomda su tharo hoidani purnimana ibunga nangina sado karisu taudreko mangina kaisu taudrema aina mafam sida lairamlibase angakpa phawi purnimana aku pawarol pumba amaiba tomsaugi manak yauraga hanglasi asumna purnima makhoi ahum ayuki matam maduda tomsaugi manak tamna lakli tomsauna isi hoi lakpa ngairambani lao sangasi makhoi pumba tomsaugi lai khoiram phamduda sangakli tomsauna ibunga ibema nakhoi ani phunga sigi mamangda phammu aina maigi laithau pangthokadoriba sida namangda thamliba sengse aina lai khoiramba haurakpada asakwa mainung sida tarit laklang silakadabani adudi khura laithau haurage ko somna tomsauna matam kuina tharo amadi magi masada lairamba akanba posem kayadu laithau pangthoktuna lauthokpiri ayaki matung lai khoirambadu mapung phana loisenba loiraduna ikoi na fammi tomsauna hausikti nakhoigi nasada lairamba fattaba pumba khaidokpa loiri aina piriba jantrase khudanga lang amuba taurga sijallu mangina khura aina mafam sida matau kramna lakhibano ai wakhal taba ngamdri tomsauna tharuna wakhal soirakpagi matawgum tawraklabada isina aigi nakta laktuna yengbadagi nangi oireba pibamsu aina khangki nangi yumduda nangna makha tana lairabadi punsi lomlagani khanna aina nangbu nathwaina mi kauduna thama supna igi nakta thamlaga nangbu layeng lakpadagi ngasi wakhal taba ngamlakliba sini tharuna khura aigi sani padu hinglamgani thajadri
tom sauna angang do siraba matung manggi na phungki manggi di pum namak ase ningsing pham thok laroi numit tu gi thaudok to haukiba thaudok singdo masa khai na makhoi bu wakhal tanaba tom chauna laimi thanbada ukiba singdo wari oina mayek sing hairami tom sauna asamba ngang nate sembi ba mapugi matik mayai selaba fatraba hingsabidugi mama masabu malem taibang pal sida loisan nabagi damak mapu mana thabirakpa athoiba mioi pokni adunani siraba angangdugi haksang amaiba puko oiriba maipaksana matik lairaba singulai masak oiraba langon tarit na laglaga haksang do loksinduna numis singom tarit ni thawai hanjinba hairiba lairik tugi laisoldo paduna nangin naparibu amuk hinggat hangribasi hauksikti angangdo pungkak saure nungsati gano tekta kaidana maiba maipaksanagi manakta lengdana lairi Tarona Kura hingsabi mama masagi kutta isado patta nungda thokloidra ay isagi masak yam uningi tom sauna angangdu di sikriyedana makoy wakhal da laikhibana angangdu gi maramda tizilak toidi laitre nakoy ani su seksin na di layu yumdagi sathokanu mangi su ngau faiduna mafam khangda mangkriyaidan khallibani makoy wakhalda aduga isesu numit taradi mapau thokpiganu aina piriba nung angauba mari sei inkolgi su thek mari da phumsenbiu inkon koliba ibuda wiben da wani bu sina ningbiu laining thau sana mahibu thauni pare sina ningba kaubiganu tingkong laikong khangna satpa miri singu laina khodong thibadagi ngak thokpi haiba sei kaubiganu aduga ibema pungning pathaduna matam kharadi ngaikisi matamgi matung inna nangi nasa soidana nakoigi punsida nakoiga punna laiminaba phanglakini somdana manglem angauba haibado oiri masilda lausinmam khangdaba mari makong samnadaba wa kaya ngangduna mathanta nokfet tauduna mangolgi machiduda famduna lairi mani tombina Pehelaba natro haujiktia napasi wakhal soiba haibado oiredana mi atopada taugadaba sajattu nangbu hek pokpireba napasida nangbu nunghairaba natro napasigi maongsi uraga lairel usit thawaida mapada yenglaga mayadu kigatli mani tombi lairelgi mataududa khoidau thitpa haibado oikri mani tombi sangselaklaga lairen bu mamai mamit khangda khai khuppa nga sapu kanna thachelli lairen soimungda konglai tuna sensin kre hairaga makutta haijranga mapairaga masado malang panda paikhlaklaga mamagi lawai koirel thakta thangduna hanjan thinjalli mani tombi saina aduna muktang hauna imaiduna lauramlaga arembada masanupi khutta thawai thakri Manglem aki pakat pagaloy na manggol zagi tonggal tam na sentoki. Manglem na kunjamiyam ay ginupi siyaure ay gisanupi na ay ginupi butang na tindo na halaure. Wai selayra kulak ta satliba miyoy singdo ta tammi. Miyam sumatang hawang na duna manglem hoy de lakli. Manitombi masanupi ga manggol do da fam do na layram bado ubada. Manglem da miyam singdo na yengi. Manitombi na Kunjamiyam kaito bayaurage haunaraga punna lakpiribasibo ni maina manglem na ibe masiyauri haidana tambadagi ay khoi punna laklibani mani tombina aigi ipuroibadi from the layuk nabadagi soiron pharon angau bodauna hairakpa khara kuire aduna miyam aigi ipuroibana haibu wada thajabiruno miyam dusu mani tombigi pakhumduda Tumin thongga lomda thokri manglem gi mamittadi masanupidu khakni mangoldu da famduna laiba uriba taseng namakti mani tombi di sikrabani miyam singdugi mamitta ahingbo oina lairel na mitrang tawdun uhallibani lairen mapada mamit phahini yenglaga akha minok ga manoklam laga imong sangkri sakhumda lairiba
mani tombigi asiba haksangdo lairil na thanga mapairaga lenduna masit mache set na hauna sari manglem yumduda amuktang munna yenglamlaga yumdu thadokna satkri asumna matamdi hausin khibana hausikti lairil su laisabi mapung marai pharakli kholdugi miyamgi mamitta tombi sana natraga mani tombi dana khangnariba manglemgi nupido yumduda laibagum uhalli yumduda lairibadi lairen mathantani matam kuina asengba tanja yengduna angang asiba saduna lelaklibani naumugi numitni lairel mamang pukridi ising sokpa satpada lambida masawai sangdrabi ibemaga hek mayong naruri lairel ibemada mamitto sangdokha yenglaga matindo kutkut yotli mapukningda sukhalli koireda ahingba angang amata saraktaba nupi sigi masase hek pokpaga aigi isinjak oiba haiduni somna mai thongda mamon noklaga mayum tamna lakli mayum hek yobaga mangolduda famduna machilda soli lairelna angang asiba saraga leirakisa phanadi koire hausikti khunja miyamse aina nongmagi isinjak oithokpana pharani makhoibu yoklaga thambase aigi matam mangnabani kanade horendai hekta saba hauragya somdana nongsabana baba haksangdu ison sonu ui kaida nungaitrino su hayu yadi babana naribadu kaino haidrabadi nachana kamaina khangdoribanu maipak sanana babana nari sei kanana su layeng pangamloi isase sum tharak laga loi khidoribani masigi tonganba nangna khangdaba wari lai nangonda hairaga nangne na mipaigi ni khanna haidabani nongsabana baba saksana batawrasi aduga warido nachade libiyu baba na bayadi nacha leisidi koina pusiki gadoribani waise hairaga mapa masadu sakto punna harau saminari sakto laba matung mangolgi kauna phak aduda mapa masa punna faminai nongsabana baba wari lini haidu libiro maipak sanana aigi wari hana khangko adugi matung aini sase anaba oina loina duna karigi lairak libano haibado mathang manau naina nangonda hairage taru matamda aina noi gumnain khalaka matamni amaiba hairiba sinphamse yamna pamna horaki maipak sanana ipo lairik tu paraga leisibu saka lamba amata phaudrabro ibom sana khangning haining bagi mayaina miyoi bagi pukning da luktuna laikhrabada saning takning ba pokpa phaudi haiduni ipuna taurise hausikki khallaga hingbadi lai tunglam satki khallaga karigomba khara thoglakadoriba sida ipuna awa famdigi koknaba lambi amadi taklamgi khanna lairik singse nainaribani maipak sanana kanada taklam dorino ipuda aina maiba sinphamse tambiyo hairakli phanadi koirabani adubu nada phau hapiba nati matamduda nautombina ngasaidi kaurisena nado tadro thaurem warem taurage hekta lairami aina masida sangano hairise kayarakno iku suni kharadi henmalabani angangse kauksan wathi warem taurage hekta lairamni ibom sana maipa ipuna nangbu kauki wadi laiteko salo na thau zaroro hayengdagi ipugi nakta sanglakano nauktombina wahamata hairuba yaroi aise phattaba hekta tadoimi ahandi phana oire haibabu wangangbada kosi kotana inausana kaidore mama nang isau lang lairamisibo nauktombina karigi oirunia nasa anupase amaiba uhenge khalibra kaino hanuba sina nong matana thau tawru choka haibiba natti angang se magi manakta phasilaga sum thamdoigi da tawraga lai hairure aduda aise phattabi tarisini inausana babasu ka mehenmalli inpham nina jugot wayam chahabasu natti mina ikhoi se amaibagi machani khangbada ikhuttagi polam amata sabiyu yadri posiem tawramni fattaba tawramni khanbada ibom sana ipagi bongo aibu lana khanbiba miyoi amattada aibu sumna ubina ba haizadana khak nolokna khorom luba tawdi lana khanbado khanjasen
ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯎꯕ ꯈꯔꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯇꯧꯏ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ manung hutna karino khangdana migi miwa khara taraga mina haiba sumle haidana khanbadi langani yare wa makha taraklanu inausana pavana aikhoida lana uridi yum sida pavagi apama tawraga nungaina leibi horo aikhoi sasakhagi ibom sana noina karigi yum thadok laga chatluni yum sidagi satkigadavadi aini ay ama laibana noigi mai kwalle haiba natro pare haujimak ipa yum se thadok laga chatkige matam mamada ay lairami haidana khallakpa matam su lakhini numit thudagi ipudo yum thadok laga aina haujik lairiba yum sita mathanta laiki matamgi matung inna ai ta sau nau ton hingsabigi machanupi kethabi lohongduna lauki madudagi nongmagi aigi baba masado sahiga sanadana aloi selakpagum yamna sonselaktuna naraki naduna pamungda lairiba aigi babada nongmagi numitni ahingi matam mina tumna himnakraba matamda pabado manglak nabagum tauba makhol amatai haidana aina pabagi kada sanglum matamda itai mado masami sang khai akiba sakta mamada pabagi mathabakta kuruk kunduna maya launa kathok laga pabagi thawai mirel singduna lairambado aina pabagi thongjil marumdai uki mitko pada pahaba roiba oikri aisu pumagi marumda tasindana laibana itai mana ai ukre haibadi khangkidi pabagi thawai lobo loiraga hanigi sakpamna hanjillaga tuminna kadudagi thoki paba laikhidraba matung imasu pabaga cha manaduna naduna lairingai itai mana thawai loduna hatokpiki nongmagi namitni mai pak sanana tasaudi itai mana tauribase kemta khandramali mimangda fongna haibada thajaruidaba angakpa akiba fanglaba hingsabigi saglon pubisina yum sida lai makhaidi nanau yum sida makha tan laiba ngamjararoi tachau lehaugi haibra ai satkro haibra wase leikhai tanasi nauton nangna hairido kaino ngang mathong maram khangdaba mari makhong samnadaba ngaubugi soiran pharun khara lolaga mina taragana taima selana unaba silibanine mai pak sanana hingsabi haibani mina tabada fajadaba kainu khangdi aidi aigi imit mang uhauba paudamdo tamjabani sida tasauna itaimagi misangda lairaga punsido leikha tana mangjaredana nautona nangi wase ngasaidi tagi yauna tabani aduk taksi kaksi na aidaba waisi hairaga naukton sauna sang silaklaga mai pak sanagi makazaida khuppa na sapu khana thajilli satro chalo haujimak mitkup siragi ichile na umari leina drabani aisu nang sikredana khallabani ngasidagi shumna aisi yum thadok lamlaga ipugi khongul lirakki umang kaya phau duna fana sangal leptana lakpana ahingi matam oiraklabada awaba pothaba oina kaubela panbi hauriba makongduda ngathaduna lairambadagi tumthakiba khangauti nongyai matam mikap thoklakpada umangdugi akoibada lamhui kayana kongbo kappo aduki matik umangdo akhibagi masak oikhi kwak maku kayana laktana khongi siliba nungsittusu sabong lauba oina sitki aina lairiba upandugi mathakta nupi amana khangna nokpagi makhol amana umangdu sinba thungna pungninninki upalugi mathakta yengkhatluba matamda musinmuba mamittuna ngauba ngakta pangi samisang sangkai masado tungmang onthoknaduna waikhugi matawgum ududagi masado longthekna kumtharakli akibagi masak phanglabani pidugi mawongdu ubada mafamdo thadoktuna kanna sienbada aina lairiba kawiladagi makhongda hekta tai
mafam ama lanthoktuna sakpa ngamkhidi. Aroiba oina senthorакpada aigi mitmangda itaimagi saktamdo leptuna layrammi. Kethabina nungaiteda nangsu aigi khutta nathwai thajaba tabani. Aibu yamna usit thawoida hingsabini haikibadai. Hausikti hingsabi aigi khuttagi nangbu kanana kanbiba lakani. Wahaisi hairaga aigi akoibada koi paiduna layramlaga aigi mitmangda kibagi saktamda leplari. Maya launa kathoktuna khonjel hauna kanna laurakpada maya manungda yamlaba machil tomba yetungumba kaya paithoraktuna aigi sada tingkhangna yubagum yoki. Aigi kauri saram paiduna laktuna langthorakpada upanbi amagi makongda suptuna taraga layringai matamduda agi matam oiraba sanama sugi saisu paloinaba ama umangdudagi thoraklaga aibu hugatpiki. Thawaiduna amuk paisilakpada saiduna laymaida amuktang subada thawaidu saina pangbagum amuktang khonjel hauna lauramlaga mafamdudagi mangki. Ahalduna aibu hugat piramlaga wahay amata khairamda tominna satkibadu ubada aina kauduna ahaldugi matungduda tanay. Adu ahaldugi manak naksinbadi ngamda panasang na matung innaduna satki. No ngalamday matam yaurakpada ahaldu aigi mitmangdigi mangkri. Aina sum lakpana no ngalakpada lambida sa lamamiyoy singda aigi ipugi maming panduna magi layfam hanghangduna lakpana kundo yaurakpada ahal na matengnaki. Ahal aduna shunu pa nang na hairiba nanggi napududi laikhidaba tabum hayrakle. Yam na fabani tadado kul sige layok tinokpa yaurakpada selamata lauda layeng biki. Mana masingi hidak sema soon tong haikraba. Algi matam oirakpaga matanta layba oiban zada taktaba na wakal na susok silakpa na laikidabani. Ay nangaklibadi makoygi macha mamaudun. Algi matam oiri haida na tawoy bidaba tati tawoy na tawbi kibagi mahayni. Makoy su lem na mangloy ko pare. Nangsu ada yum tompok oina layriba napugi yum ni masida sanglaga potharuro lamsang lakpagi waramlani. Asum na ipugi yum sida aina laktuna ipugi laigi oiba layri kaya paaduna kang hainaba matam sang na hotnaraki. Kul sida aina ipugum na mateng pangduna layrakpana kunja singna aiba nungsibiduna aigi chana taknaba tha kodingi ngasi phau leptuna piduna layraklibani. Punsida yung kay panbagi wakhal thadoktuna amuktang patraba hingsabidubu maithiba piba aiba wakhal sina lining oiduna lakli. Adu aigi panggal thauna pudoklaga thabaksi pangthokpadi ngamdre. Maramdi aigi sada yuduna layriba til tumba posak sina loina duna layrakpana. Nung sabana baba hausikti kethabi hairiba hingsabise hinglibra may pagsanana aigi tasaw sumagi makutta thawai thakri kethabisu magi marali matong inna kunjamiyam sangduna ingna may thaduna hatkri. Adoy matong aina laymit talaga yengbada magi masano pi mani tombi natragana tombi sana haina kangnaba hantak talay kidri. Hausik hingauriba hairagadi kethabigi masunupi lairel kaubido makakta mangairi nanggi yumda lairi nung sabana aigi yum ay wakal taba ngamdre paba ay si kanano aigi haurak kamsi mafamsidagi natrabra. May pagsana haukiba taudok pumba nung sabada wakal tanaba mayeksing na tammi nung saba maya krak siktuna asaw paray narakli. May pagsanana taptaw kaidaw ba yay hayabadaw nang lining tawi pada tawni pare sina nisaw nang kakta na matik layra ba hingsabi sibaloy sin mangamgani layo iraba layrik padraso nang gilawsing dakang hayta balayte nang nasisin na pamukang dabagi tawani. Siyom na matam di hausin kibana yasang lakpa matam oyak pada famung da lo na hip tu na lairil machil da soli. Nga sidi ka na sa sige
Ngasay inupidugi mayumda kana lay chat no. Mami wisan na yengbada uri. Yumduda manimpoka makoy ani kakta layribado. Layril na. Mapuro ibadi lang payda satkiba oirea tanchare. Hanubi sige THAWAI singlaba. Mamaw nupi sinay hingna angang siga pulap chatok pahay doni. Adu oirabadi horen aying ato pa mi amuk sana ba tirudrasu yarani. Siyum na layril ibe maging mayum tam na pa ito na lagli. Saktok laba matong ahan bina. Ibe ma, ima amang sangdasang lugi ko. Ibe ma na, ima ay ngay drasu yaradro. Ahan bina, yara nida pang teng basunatri. Siyum na amang sangdasang laba matong mapalom dagi ibe magi konjelda. Ima loydri bro, isa si olang onsaw na ihaydanan niya. Asway pau hangsik lang ba oy nasaluse. Ahan bin. Hoy, imaloy ra. Siyom namang sangday mamaw nupi na ngayre kan na toglak pada. Matung ontok to na liap to na layribi mamaw nupi yeng na ahan bin. Lao. Asway pau ko hidabida salurasi. Layri ang akiba fanglabas sakpam na mamay on selak pada. Ahan bi mamaw nupi oiram drabaduda. Akiba galoy na nalaw giya na makyat kathorak paga. Layren gi makuta pairiba umasil tumbaduna. Kathorak liba hanubidu gi maya adu da fauneng lengkay. Adom na layri ngay layrel maya law na kathorak laga. Ahan bigi THAWAI do singtok tu na aro iba dumak uhenkay. Layrel ahan bigi saklo law raga imong sanglak tu na mamang tong do siya na lonsili. Ibiya mana. Ima, yam kuira ina. Ay di uibu uiruri. Ima sanglak labani na tumagi ko. Ahan bigi konjel sana. Hoy, potaro. Ima su tumurage. Sumnayeng nung yagi matam yawrak labada. Layrel mamit musin muna pang laga. Ibi magi pamangda kiba sakpam da leplari. Mamit tu na mun na yeng bada. Kang kalado utki mapay ondo na tum na kimki. Ibi magi manak ta layri ba mondo. Ahang malang panda pay kalaklaga. Tumdo na layri ba. Ibi magi mamay dan namchin kri. Adum na tawrak pada ibi masora pun kalak tu na. Hik taw na wana kangli. Sumnamit ko karagi matung de ibi maroy ba dumak way kredo. Roy ba way kre kang labada. Among dudagi masampoy raga ibi magi haksang dubu. Layrel na sros sing tarak tu na. Mayay katam na purak laga. Layrel gi masada loy na raklibat hang du na. Masit len du na haong na sari. Tangkaya masaba loy raga mafam do tadok tu na. Mayumtam na satkri. Sumna hinga do mahawkri. Matanggi na mitni. Yung tangari ba sing na ayuk yahaw bada. Ahan binamang sang mamang da siraga tari ba do ubada sen na rakto ni yengi. Mayam su angak po oikri. Asuk ahal oiribi mahabukari maram gidamak mihati na hai ba no oidana. Mamang tong tindo na ibi mabukawi. Kau ba tamalak rabada miyoy karasang do na mamang tong pakay do na yeng ba matamdadi. Uri mayay kaduda. Ibi magimisi sa do na siraga layram libado. Miyam su ibi magi pibam do ubada akiba fawi. Matibong maril tok ay layram libado ubada. Niyoy karadi ayuki matamgo uoy baga handok pa suyawri. Miyam sang do na mataw mga pang tok do na nung tilgi matam oirak pada kulugi mifam amafami. Nimay na. Tada, mamang da su yung may sakpagi tawdok laikren. Handak kimi sisidi haksin na law da bayaroy. Kul sida matik layra ba kanagum mamadi layri hayba misi sinatagli. Sao ba na nang nakayri ba do suminimay ay ko'y sumay na laytok pa di sumloy. Ado na kondol hayri ba kul sida tsatlaga amay ba may paksanabo ay ko'y miyam sang do na hayseraga mafam sida purak laga karilay gi hayba duma kangdok pa na parani. Ado di hausing mga ikoy karat laga amay ba may paksanabo na nabataw rasi. Saan nabataw si miyam? Asum na may paksanagi mayumtam na kunja karalagli. May paksanana. Karita na sige miyam haung naraga ay ginagtalakpi babu. Sao ba na toki ba tawdok singdo may paksanagi mafamdatami. May paksanana.
Aidi matik lahirabi hingsabi dubu loisan mangamloy aigi sanipa nakoi kuldugi miyoi su oiriba sanipa sinawai na hingsabi da loisan mangamgani saubana tadana haibiribu wafamsibu aikoi wakal taba ngamsadre tadagi inakta lairiba nupa macha sibu kanano aikoi kulgi miyoi ni haibiriba sibu matau karamnano May paksana haukiba tawdoktugi maramda kunja singduda mamutana hairi saubana wari se tabada angpapawi numittuda siriyedana mangina pomkiba ngasidi tadagi mapaldagi isasigi mateng aikoina panglani kanbada nungaiba pawi isagi mingdi kari kauba nung sabana ipal aigi mingna nung saba haidana kawi saubana Isana kunja singi punsibu fatraba hingsabi dugi makuttagi kanbiyo ko. Nung sabana, huipan, ay na kunja singi damak fanaba honasagi. Ado bulak liba hangsit tasi numisida. Hoy tabak si pangtuk na ba ay lakseragi. Matamdo yaudri faubadi kunja sing seksin na laybiyo. Sumna kunja miyam set kraba matong may paksana lo kangku kurakli. Lokan na kurak bada iking karasumayadigi otorakli. May paksana wakal tada masado haitarai. Nung sabi ikang kangawda mapana adong na taurak bada kon kato na kapsay. Kapsa bayaba kaplaga mapukning de itila mapaurak badagi lining tau layri ba kadu da sanglaklaga kauna fakto sang na tarare hairaga mango da layri ba mapabo samdo na puselaklaga kauna fakto da hipalam laga Pising siyatuna, lining tauda koiru taumay katuna, mamid wisanduna mapukning sit na lining taubu kurum jarami. Adong na lining taubu tauni pare sit na ni zarabada, nung sabagi mamita lining taubu mayek siyang na uba horakli. Lining tauna, nung sida taibang nung ay saudaba yet kilamdang oibo, nang nasamo may pakpo zaro. Nang may pamda neriba posak to di, langon taret on mangamba mahaki mapamda hay zaraga ni zaro. Lining tawgi mapautara bada nong saba, lining taw makutlo na doon kurumi. Sumna hingi matam yawrak labada, sumang matol da lepto na, lango taret po matil da laisol son doon kawi. Masada angak pa amadi fawi, lairol si mahak na tamki basulayti. Aduga matanta matildagi mahagi laitol da napsa doon na laibagum latpataw da laisol son mangambasida langol taret na kahigi aibu kauraga ay na nanggi mitmangda leplabakanda kang libadi nung sabana pantaw bu usaba nasadi punsigi ahan bani musek way na payraklaga mihoy bagi sakpamda among ontorak pasida nasadi angak pagaloy na nakangsa bani Langon tarit na noklaga, nang naibuk kauri bagi maram ay kangi. Selaw selo, nung angaw base, nanggi pantaw gi masada, yudo na layriba, macil tumba posak to, lagtok na bani. Ado ga hingsabi ha na bakulay do na, tangsang sipay selo. Ado di ayamuk sa leko. Nung saba makutlo na do na, langon tarit bukurum lamlaga, imong dasangai. Tangdo mafamsana tamkre nung do na mapagi haksang da nanta do na masil to maposak singdo lagtok na bakan na hotnari. Panagway na humang takay hotnarabasu karigong ba akong ba amatalay ba urak trabado da koy daw sawat pahay ba do oirari ado bu hotna ba diliplam di. Adom na yarak kadrakan na hanjin nung do na mapagi masada nando na hotna ba da nung na mapung panang ngan kiba kangaw di. Nung saba sauram dabadagi kang saurak to na nung do mafamsana tamkri maya krak sitlaga yet tang makut sado na mapagi masada yuri ba yetum singdo makut na maya siksilaga kanna kubag ado na singtoi masada yam na awaba madioy adum na sauning may mayay na mamit ng sangang na pangtorak laga manangamda yadi hay bagi mawong da mukto na masil tumba posak singdo kan na singtok padagi ngayaki matung da may pagsanagi masadagi
ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯌꯦꯇꯨꯝꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯇꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯎꯠꯀꯤ ꯃꯄꯩꯒꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯖꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯇꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ "ꯕꯥꯕꯥ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨm ꯅꯣꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯗꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯕꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯄꯤꯔꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ "ꯕꯥꯕꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ." ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥꯅ "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯪꯉꯤꯗꯀꯣ. ꯀꯣꯛꯇꯣ ꯈꯔ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧꯅꯦ. ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯏꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯩ ꯅꯪ ꯐꯣꯡꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯇꯔꯦꯠꯄꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯇꯔꯦꯠ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ "ꯄꯟꯊꯧ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯩꯅꯧꯈꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨꯗꯣ." ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯇꯔꯦꯠꯅ "ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯠꯆꯧ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯅꯨ. ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ. ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ." ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ "ꯃꯕꯨꯛꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯅꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯒꯦ?" ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ "ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ, ꯑꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯀꯩ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯉꯝꯂꯒ ꯍꯩꯅꯧꯈꯨꯜ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ "ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ. ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯇꯔꯦꯠꯁꯤꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯁꯨꯝ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯩꯅꯧꯈꯣꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯥꯏꯖꯦꯜ ꯑꯍꯣꯕꯗꯨꯗ ꯂꯤꯠꯁꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯅ "ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ. ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯍꯩꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯕ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯅꯤꯃꯥꯏꯒꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯁꯠꯂꯨꯒꯦ." ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯒ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯅ "ꯍꯩꯁ, ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯤꯗ. ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯏꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯁꯤ ꯊꯤꯔꯨꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ. ꯐꯔꯦꯗ." ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯁꯝꯕꯜꯂꯩ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯡꯈꯠꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯍꯧꯔꯕ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯌꯦꯡꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯇꯨꯝꯂꯕ ꯏꯇꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯔꯦꯞ ꯑꯈꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯨꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯝꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯗꯝ ꯅꯥꯗꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯒꯤ ꯂꯨꯁꯝꯒꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯗꯨ ꯐꯣꯏꯔꯒ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯕꯨ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯂꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ "ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯥꯎ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯨꯞꯆꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯀꯥꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯥꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫
ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯂꯕꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯥꯔꯣꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯨꯔꯤ. ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯀꯧꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯣꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯤ. ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯨꯔꯕ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯪꯗ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯩꯅꯧ ꯈꯨꯜꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯣꯛꯇꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯔꯣꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯂꯥꯏꯄꯣꯛꯀꯨꯝꯂꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯕꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯒꯤ. ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯖꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤꯅꯤ. ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯃꯥꯏ ꯍꯩꯕ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯈꯪꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯃꯨꯛ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯦꯡꯒꯣꯟꯅꯩ. ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯪꯂꯦꯝꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯃꯊꯥꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥ, ꯊꯥꯔꯣ, ꯃꯪꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ. ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ. ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ.